بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Умдатул Ахкам чу хьадж дуьйцуш дара. И цигахьа урс хьокхуш долу бай, царах лаьцна хьадисаш дара кхой дуьйцуш дара. Ша Ӏелас дийцина хьадис ду яра, 233-й хьадис ду яра, Умдатул Ахкам чохьа. Ӏелас боху: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه وأن أتصدق بلحمها وجلودها وأجلتها. Ӏелас боху, Делан Элчано амар динера шега, алейхиссалату вассалам, и бай тӀехьа, царна урс хьакха аьлла. Шайн далийна долу байш тӀехь урс хьакха, то есть оцу эмкалшна. وأن أتصدق بلحمها, и церан жижиг сагӀина дӀало, وجلودها, церан цӀоканаш сагӀина дӀало, وأجلتها, и царна тӀехь йолуш йолу, царна тӀетесна хилла йолу, оцу эмкалшна тӀетосуш йолу шаршуш ю кхуьрш. И цунна тӀехь йолуш йолу и хӀума а даьржа дӀало аьлла, амар дира шега Делан Элчано. وألا أعطي الجزار منها شيئا. И урс хьокхуш волу оцу сагана, мисник ву-кх иза. Мисникана хӀума ма лолахь цунна тӀера, элира боху цо. نحن نعطيهم من عندنا, элира боху. Вай, вайшкара ахча лур ду вай цунна аьлла. То есть кхин и жижиг а доцуш ахча лур ду вай цунна аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдина. ТӀаккха и вайн ма хаьара, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, шен хьаж дан воьдуш, цо, вай ас хьалха элира, иза 100 эмкал дигна цо шен хьаж дан воьдуш. Иза Мекки, Мединатера Мекки вахана, Ӏела Йеменера хьавеана, и Делан Элчан эмкалш даьхкош. И Ӏело хьадаьхкина ду эмкалш аслунгахь. ТӀаккха тӀаккха Делан Элча, алейхиссалату вассалам, 100 эмкал дара, царна юкъера Делан Элчано ша 63 эмкална ша урс хьаькхна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И тӀаьхьа дисина дерш Ӏелига дӀачекхдоккхура ахь, урс хьаькхна дӀачекхдоккхура ахь аьлла, Ӏелига дӀаделла, Ӏелас тӀаьхьа дисинчарна урс хьаькхна, радияллаху анху. И церан жижиг сагӀина дӀаделла, хӀунда аьлча Делан дуьхьа ша деана хилча, Делан дуьхьа ша иза хьадаьхкина хилча, Делан Элчано и мел дерг сагӀина дӀадала лиъна-кх цунна. Ткъа вайн ма хаьара, иза сагӀина дала йиш йолуш ду, чохь кечдан йиш йолуш ду, кхоалгӀа долу дакъа. КхоалгӀа долу дакъа шена дита йиш йолуш ду. То есть на три части декъар и гур волехь ду олу Ӏеламнаха. КхоалгӀа долу дакъа шен доьзална чохь дуьту, кхоалгӀа долу дакъа нах чу кхойкху, йоам кечйо, и кхоалгӀа долу дакъа сагӀина дӀало. Иза дуккхачу хьолахьа Ӏеламнаха хьахош дерг иза ду. Амма окху хьадисгахь Делан Элчано билгалдина, иза цо ша мел дерг а сагӀина дӀаделла, цо цу тӀера цӀоканаш, цу тӀехь долуш долу и дуьрстанаш, я мел долу хӀума сагӀина дӀаделла цо, оцу эмкалшна хилла долу мел долу хӀума. ТӀаккха и вайн ма хаьара, и цигахь дуьйш долу, Меккехь дуьйш долу бай, Меккехь болуш болу мискачу наха дӀасадоькъуш ду. Амма мисникке хьокъехь Делан Элчано билгалдина иза, цунна луш долу ахча, цунна луш долу ахча оцу тӀера ма ло, жижиг ма ло цунна аьлла-кх цо. ТӀаккха хьадисо гойту вайна, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, эмкалш дигар, царна урс хьакхар, тӀаккха уьш дуккха а хилар, и гӀолехь дерг дуккха а хилар ду, хьайн аьтту балехь а дуккха а хилар ду. То есть хьанна тӀехь тоам ца беш, хьайн аьтту мел бу иза дийра, дезагӀа дерг дийра, дика гойту окху хьадисо дика хилар. ТӀаккха и мел дерг сагӀина дӀадала мегаш хилар гойту кхо, и цунна тӀехь долуш долу мел долу хӀуманца, мел дерг а сагӀина дӀадала мегаш хилар гойту кхо, тӀаккха вайн ма хаьара, кхечу хьадисашкахь деанчун хьаьжжина, иза дан йиш йолуш ду, сагӀина дала йиш йолуш ду, йоам кечъян йиш йолуш ю. ТӀаккха и цу тӀера жижиг оцу мисниккан дала мегаш ца хилар гойту кхо, тӀаккха иза цо бина болу балхах цо и луш делахь цунна. Амма цхьаболчара, масалан, ша мисникка, шен цхьа мах бу цунна, масалан, и цо мах хӀоттийна хьуна, и цӀоканаш просто йита-кх ахь цунна. ДӀаяхьа дог ца догӀуш, я, масалан, дукхахболчара уьш юьту-кх уьш. Корта а буьту, когаш а буьту, цӀока а юьту, и дӀаяхьа дог ца догӀуш, чуьйраш а юьту, масалан. Цигахь гондахь бехаш цхьа миска нах хуьлу, или царна юьту, или оцу мясникан шен, цо шен луучунна дӀало уьш. Иштта меттехьа Ӏелимаш наха галдаьлла хӀума дац аьлла иза. То есть ахьа цунна как цо иза урс хьакхана заслугана ахь йитина ца хилчхьана, просто ахь Делан дуьхьа йитина иза, иза миска валахь, тем более цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма как цунна оплата, или цо хьегна долу къан дуьхьа цунна и жижига, я цу тӀера цхьа хӀума йита йиш йолуш дац иза, вай ма-аллара. ТӀаккха оцу хьадисо кхин а вайна тавкиле мегаш хилар гойту, векал хӀотто мегаш хилар, и урс хьакха саг, масала, хьайна тӀера векал ваха, масала, айхьа хьайн гӀурба далехь а, ахь векал вичхьана, цигахь Ӏелас, радияллаху Ӏанху, Делан Элчанан векал ма варри, оцу хьадисехь деана иза. Иштта Делан Элчано, Делан Элчан суннат билгалдоккху хьадисо байшана урс хьакхар тӀехь. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.